Horas ma di hita saluhutna. Di hamu angka damang dohot dainang, manang di dia pe hamu maringanan, tangiangnami tongtong ma hamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhanta Jesus Kristus. Andorang so taparade hata ni Tuhanta, jumolo ma hita martangiang. Asi ni roha ma di hamu dohot dame sian Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Hata ni Tuhanta na gabe jamita di partangiangan, i ma epistel tu Minggu Estomihi 19 Februari 2023, na tarsurat di Psalmen 99 ayat 1 ro di ayat 9. Hujaha ma di hita, tapaihutihut ma di bagasan rohanta be, songon on ma hata ni Tuhanta. Jahowa do raja, angka hitir ma angka bangso, marhabangsohon kerubim Ibana, humuntal ma tano on. Tongam do Jahowa di Sion, jala timbul do Ibana gumonggom sude angka bangso. Pujion nasida ma sogot goarmu na timbul jala na songkal, na badia do Ibana. Dohot hagogoon ni raja na mangkaholongi uhum. Nunga dipahot Ho hasintongan, nunga dipamasa Ho uhum dohot hatigoran di Jakkob. Patimbul hamu ma Jahowa Debatanta i, jala marsinggang ma hamu tu jolo ni sidegedegean ni patna, na badia do Ibana. Si Musa dohot si Aron di tongatonga ni angka malimna, jala si Samuel di tongatonga ni angka sijou goarna. Manjoujou do nasida tu Jahowa, jadi Ibana mangalusi nasida. Di bagasan ombun na marsijongjong Ibana mangkatai tu nasida. Diradoti nasida do angka panindangionna i dohot patik na nilehonna i tu nasida. Ale Jahowa Debatanami, Ho do mangalusi nasida. Debata na marpamuati do Ho di nasida, jala parlulu di pambahenan nasida. Sai patimbul hamu ma Jahowa Debatanta i, jala marsinggang ma hamu di dolokna na badia i, ai na badia do Jahowa Debatanta i. I ma hata ni Tuhanta. Di hamu angka dongan sahaporseaon, di tingki marsermon hami di ari Jumat na salpu, manangkasi turpuk jamita partangiangan on, manang epistel tu Minggu Estomihi tu tanggal 19 Februari 2023 on, adong ma sahalak sintua sian peserta sermon i manungkun songon on: Boasa pujion Debata? Jala boha do molo ndang mamuji Debata? I ma sungkunsungkun ni dongan parhalado i, amanta sintua i. Hupikir mansai uli sungkunsungkun i jala marhadomuan tu turpuk jamita on. Ala memang di Bibelta i mansai tangkas do dibaen judulna pujipujian tu Jahowa manang tu Debata. Hamu angka dongan sahaporseaon, boasa tapuji Debata? Tapuji Debata memang ala holan Ibana do sipujion. Ibana do na talup sipujion. Hanya Dialah yang layak disembah. I do hupikir anggo alusna. Jadi boasa pujion Debata, boasa pujionta Tuhan i? Ia ala holan Ibana do sipujion. Ibana do na talup sipujion. Hanya Dialah yang layak disembah. Alai adong do na mamuji jolma. I ma ra mungkin muse sungkunsungkunta ala hea do tong tabege ida i do nuaeng, jala hita pe sai songon na tapuji do rupani donganta jolma. Hupikir ndang na mamuji songon pujipujian na tu Tuhan i non i. Pujian tu jolma sipata do i sai songon na mamanggar, sai songon na dipuji, natorasna do gellengna. Hebat kali anakku ini bah. Antar ninna rupani, Hape na mamanggar do kan. Ai memang sipanggaron do deba jolma on. Pujian tu jolma holan na patuduhon kekaguman dohot penghormatanta sambing do i tu ibana. Dos do i dohot natoras na mamuji gellengna ala denggan angka nilaina di raporna i, hebat inna rupani. Ala songon na jago ibana na mangan i, wah, hebat anakku ini bah. Ala songon na burju karejo, ah, hebat anakku ini. Nda ninna do. Tapuji do sasahalak ala berhasil ibana. Dohot hita rupani bangga ala sukses ibana di ulaonna dohot angka na asing. Jadi berbeda do pamujion tu Tuhan i dohot na mamuji jolma. Holan na patuduhon penghargaanta do i tu ibana. Hebatna i ho bah, ninta rupani patuduhon kekagumanta tu sasahalak i. Alai molo didok mamuji Debata, ndang holan patuduhon kekaguman hita disi, ndang holan sekedar penghargaan i tu Tuhan i. Pamujionta tu Debata sekaligus do i pengakuanta tu Ibana, kesaksianta do i tu Debata. Jadi molo tapuji Debata, marlapatan do i bersaksi hita taringot tu Ibana. Saonari, boha do molo ndang mamuji Debata? Mamintor moru ma hatuhanon ni Tuhan i? Ia so i gabe moru ma derajatna? Ia so i gabe moru ma hasangaponna? Molo so mamuji Debata hita, boha? Pola mamintor gabe marniak hita dibahen i? Manang gabe mamintor marsahit ma hita? Daong. Di samping ni kesaksian nangkiningan, pamujionta tu Tuhan i sekaligus do i rupani ucapan manang ungkapan syukur ni hita on. Mengaku hita bahwa hanya Tuhanlah. Ai molo tabereng rupani angka na tinompa ni Tuhan on sude, kan kagum ma hita, taakui ma, ise mambaen i? Boasa songon i non i? Nda i ma nuaeng? Laos songon i do nang taringot tu harajaon ni Debata i, harajaon ni Jesus i, songon na nidokna rupani annon di topik ni Minggu, di Minggu Estomihi on. Nang dohot taringot tu hasangaponna. Jesus, Raja na sangap na badia. Nda tung songon harajaon ni portibi on harajaon ni Jesus i. Molo didok Jesus Raja, Jesus reign, ndang boi patudosonta i dohot raja na di portibi on. Boasa? Anggo raja na di portibi on termasuk dohot harajaonna i, jolma do mangalehon i tu ibana. Silehon-lehon do i tu ibana. Ndang dibuat tubu i. Marhite i adong do tingki ni harajaonna i adong, jala adong tingkina ndang adong. Lapatanna ndang kekal i, kecuali raja gukguk ate. Anggo harajaon ni Jesus ndang jolma mangalehon i. Jala harajaon ni Jesus i ndang adong periode ni i. Ndang adong masa ni berakhir rupani. Jala ndang sian portibi on anggo harajaon ni Tuhan i. Raja na di portibi on na dipasangap-sangap do i asa sangap. I do umbahen molo nunga turun ibana sian harajaonna i, sipata so sangap be ibana idaon. Di tingki adong do huasona i, asa songon na sangap ibana idaon. Anggo Tuhanta i, tung so tapasangap pe ibana, nda tung gabe moru hasangaponna. Nda tung gabe moru harajaonna. Hot do harajaon ni Jesus i, tung pe ndang tapasangap ibana. Anggo jolma na pinasangap-sangap do i asa gabe sangap. I do asa sai didok, unang ditalagai ho, nda ninna do, tu halangulu on ho. I do didok. Jadi na dipasangap-sangap do, na dipatama-tama do jolma on. Jadi molo so dipuji jolma i pe Tuhan i, ndang gabe so tarpuji Ibana. Molo so dipasangap jolma i pe Tuhan i, ndang gabe so sangap Tuhan i. Ndang hasangaponta pasangaphon Ibana asa sangap. Tapasangap Ibana ala naung sangap do Ibana. Nda tung ala na tapasangap Ibana asa sangap ate. Suang songon i do nang harajaonna, ndang ala na taparaja Ibana asa gabe raja. Justru ala na raja do Tuhanta i asa gabe tasomba Ibana, gabe unduk hita tu Ibana. Suang songon i ma nang habadiaonna i, ndang ala na tapabadia Tuhan i asa gabe badia Ibana, daong. Tapabadia Tuhan i ala na badia do Tuhan i. Memuji Tuhan bukan supaya, tetapi karena Dia layak dipuji. Molo jolma, puji diri hamamago do ate. Puji Tuhan, haleluya. Hamu angka dongan sahaporseaon, digorahon turpuk on do tu hita asa tapuji Tuhanta i. Asa tapuji Jesus, Raja na sangap jala na badia. Di Ibana ma hasangapon ro di salelenglelengna. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan, di hataM naung hubege hami. Pasupasu ma i, jala paurathon tu bagasan rohanami be. Asa diparbuehon hataMi parbue na denggan, parbue na tonggi. Di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen.